Vamos a prepararnos una ensaladita bien sabrosa, saludable, fácil y rápida de hacer. En un bowl agregamos lechuga de tu preferencia, brócoli cocinado al vapor, pasas, manzanas verdes y nueces. Para el aderezo necesitamos yogur griego, ralladura y zumo de naranja, aceite de oliva, sal, pimienta y miel. Integramos muy bien y lo agregamos a la ensalada. Mezclamos para integrar los sabores. En un plato servimos un poco de lechuga, la ensalada, aderezo, un poco más de pasas y nueces, y así de fácil te preparas esta delicia que quedó buenísima.